Nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog niam laus Mas Kim. Hnub no ces kuv yuav muab ib tug niam hluas nws txoj me kev tu siab coj los tham thiab coj los piav tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Es kuv niam laus Mas Kim vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav nrog kuv sib cog qab mloog thaum pib mus txog kiag rau thaum xaus thiab mog. Tus me niam hluas no nws kuj tu tu siab hais tias ua cas tus me neeg uas nws hlub hlub thiab tus me neeg uas hlub hlub nws, nim mus tham nws tus me niam laus, tus me neeg uas nws cia siab. Es tus me niam hluas no txoj me kev tu siab thiaj li tsis pom qab yuav muab piav thiab tsis pom qab yuav muab hais qhia rau leej twg os ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Tus me niam hluas no txoj me kev tu siab ces kuv muab tis lub npe hu hais tias yuav hlub ntxiv mus los tsum li no. Ntuj yuav koj nim koj, cas nim xav tsis txog hais tias koj no yuav siab phem, nim muab kuv dag tso tseg kom kuv no ua siab ntev tos. Tej laus ib txwm hais tias ceev faj tsam luag ci pob zeb rau yus zov. Es zaum no nim yog kuv thiab koj lawm tiag tiag os yom koj nim koj. Koj nim muab koj txoj me kev hlub coj los dag coj los ntxias, coj los khi kuv cia kom nyob ntawm no tos koj. Kuv nim ruam ruam es nim nyob ntawm no zov thiab nyob ntawm no tos. Nim cia cia siab hais tias tus me neeg uas koj hlub thiab tus me neeg uas koj nco, nim yog tus neeg zoo li kuv no. Tiam sis thaum paub qhov tseeb lawm nim ua rau kuv no mob mob lub siab tsis paub tag li os. Cas koj yuav tham koj tsis tham cov neeg uas nyob deb deb, kom tsis txhob yog kuv txheeb kuv ze, kom tsis txhob yog kuv ib tse uas nrog kuv noj mov loj hlob los ua ke os koj nim koj. Cas koj nim mus tham kiag kuv tus me niam laus uas ib txwm haus sib pub noj sib ce, tus me niam laus uas ib txwm loj hlob los ua ke, sib pab sib txhawb puag thaum tseem me me los txog niaj hnub no. Txawm kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab nim mob mob, es kuv twb tsis pom qab yuav hais zaj twg pub rau koj. Kuv nim tu tu siab es twb tsis pom qab noj twb tsis pom qab hnav tag nrho. Kuv tseem niaj hnub niaj hmo tos ntsoov os mog, tseem ua hnub ua hmo tos seb puas yuav muaj hnub uas koj no hloov siab rov los hlub kuv ib leeg zoo li yav tag os. Vam thiab cia siab ntsoov hais tias kuv txoj me kev cia siab yuav tshwm sim muaj tseeb thiab muaj tiag nyob rau tiam neej no mog koj. Ib tsoom me phooj ywg Hmoob, tus niam hluas no txoj me kev tu siab ces kuv muab tham thiab muab piav los xaus zoo li no xwb. Kuv niam laus Mas Kim kuj thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej nim nrog kuv sib cog qab mloog thaum pib los txog kiag rau thaum xaus no thiab mog. Thiab tsis tas li ntawd kuj thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej nim pab txhawb nqa kuv los txog niaj hnub no thiab. Yog nej leej twg uas ho nyiam mloog thiab xav mloog kom ntau tshaj qhov no los nej kuj mus mloog tau nyob rau tom kuv tus YouTube uas muaj lub npe hu hais tias Mas Kim Mas Kim. Es kuv thov nej txhua leej txhua tus ho pab mus kom like thiab kom subscribe ua kev txhawb siab rau kuv, kom kuv ho muaj siab hais rau nej mloog lawm yav tom ntej thiab mog. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj os. Sawv daws nyob zoo.